ظلمت سنة من أحيا ظلاما إلى أن اشتكت قدماه ضرا من ورم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца бицине буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. НугӀман бин Баширила абурав аварагасул асхӀабас бицунеб бугеб, Бухарицаги Муслимицаги кӀияцаго жиб жидер тӀахьаздаги рехсолеб бугебха. НугӀман бин Башир, радияллагьу тагӀала гӀангьума, кӀиявгоги, эменги васги, Башир эменги, НугӀманги кӀиявгоги асхӀабзабиха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Гьав НугӀман, гьав асхӀаб, гьавунила аварагас Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьабун 14 моцӀалдасан. Ай, цо сонги кӀиго моцӀалдасангиха. Гьавун хадусан, гьав НугӀманил эбелалъ гьав аварагасухъеги вачанила, ва асхӀабзабазул гӀадат букӀараб гӀадинан жидерго лъимер гьабураб мехаца аварагасухъе бачунеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Гъос чамасдак кьейиланги абун, чӀамизеги чӀамун, аварагас жинцаго чӀамизеги чӀамун, гъосул дабада, НугӀманил дабада бахинеги бахана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьав НугӀманги вуго Маккаялдаса доб аварагасда цадахъ гьижра гьабурал мугьажирунал асхӀабзаби, гьез Мадинаялде гьижра гьабун хадуб, ансариязе, Мадиналъул агьлуялъе тӀоцебе бижараб лъимер. Ансариявли абулаха Мадиналъул агьлуялде. Аварагги асхӀабзабиги Маккаялдаса Мадинаялде гочун хадуб тӀоцебе бижараб лъимер бугила ансариязе, Мадиналъул агьлуялъе гьав НугӀман, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Авараг накъулъараб мехаца гьасулги букӀанила 8 сонги 7 моцӀ. Авараг накъулъараб мехаца гьитӀинав чи вукӀанаха, 9 сон гӀоло чи вукӀанила. Гьев гьитӀинав чиясги аварагасдасан гьасдаги рагӀанила хӀадисал, балугълъиялде вахараб мехаца жинца гьал хӀадисалги рицинеги рицанила, гӀадамахъеги щвезарунила. Щайгурелъул, бокьараб гӀелму, бокьараб жо хӀакъикъаталда чиясаса къабул гьабулеб заман, гъос цогияб передавать гьабулеб заман буго балугълъиялде вахараб заманха. ГьитӀинав чиясда гӀелму лъалеб бугонигиха. Гьелъ гъосда гьитӀинго хӀадисал лъаланила балугълъиялде вахараб мехаца гъос рициниги рицанилаха. Куфа шагьар ГӀиракъалда бугеб, долъул амирлъунги вукӀанила гьав, гьединго Дамаскалъул къадилъунги вукӀанила гьав, ХӀимс шагьар гьебго доба Сириялда бугеб, доба къадилъунги вукӀанила гьавха. Кутакалда хутӀба, вагӀза гьабизе махщел бугевги вукӀанила гьав асхӀабзабазда гъорлъго. Гьав НугӀманха асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьедин гьасул цо хутӀбаялъулъа хутӀба бугила гьав НугӀманица гьабураб, гьас абулеб буго, хӀакълъунгойила щветӀаналъур рукӀунила жиндирго гудрал бусурбаби кквезе ругелха, ай, гъол къосиназе ругел. Гьеб щветӀаналъул гудралъа бугила гьединго Аллагьасул нигӀматалъе чи капурлъи. Аллагьасул нигӀматазе чияс шукру гьабунгутӀи. Аллагьас, щветӀаналъул гудралъа гудур ругила гьеб. Гьединго Аллагьас кьураб жоялдалъун чӀухӀи гӀадамазда цебе. Гьединго лагъзадерда тӀад чӀухӀи, тӀасан гӀадамахъ валагьи, гьединго шагьват-лаззаталда нахъвилълъин. Гьел ругила щветӀаналъул гудралъа гудурха. Гьединан гьесул цояб вагӀзабалъа, хутӀбабалъа хутӀба бугила гьабха. Гьас, радияллагьу тагӀала гӀангьуас, 114 хӀадис бицунго аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан. Гьавги жинде хӀилаги гьабун, ахиралда чӀванги вуго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ай шагьидлъун хун вугоха. Жиндир лъабкъоялда ункъо, ялъуни 75, ялъуни 76 сон букӀараб мехалъ. Риваятал батӀа-батӀа рухъ. Гьанчи гьав гьадиланха шагьидлъизе вугин, гьадилан хӀила гьабун чӀвазе вугилан, гьав НугӀманил эбелалде аварагасго абуравги вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ай, аварагасул мугӀжизаталъаги вукӀанила гьабха. Къой НугӀманил эбел гъов гьавураб мехаца, гъов аварагасухъе вачӀараб мехаца, гъолъ абунила гъосде, НугӀманил гьав асхӀабасул эбелалъ аварагасха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде: «Я Аллагьасул Расулаца дугӀа гьабейила, гьав НугӀманил боцӀцӀималги гӀемерлъагила абун букӀайгин абун, гьединго лъималги гӀемер рукӀайгила абунха». Гьеб гъодинан гъолъ абидал, аварагас НугӀманил эбелалде абунила: «Мун рази йикӀинарищила гьев Аллагь разияб гӀурми гьес гьабизеги, дуниялда Аллагь разияб къагӀидалда гьев вукӀинеги, шагьидлъун гьев чӀвазеги, алжаналъув гьев лъугьинеги?» Гьадилан ахиралда жинде хӀилаги гьабун чӀванила гьав, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьав асхӀаб. Гьас абулеб буго хӀадис, жинда рагӀанила Аллагьасул Расулас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Иннал хӀалала байинун ва иннал хӀарама байинун». ХӀакълъунго, хӀалалал жал шаргӀалъ нилъееха, Къуръан-хӀадисалъ, гӀалимзабазул ижмагӀалъ нилъее хӀалал гьарурал жал, гьел нилъеда лъалила, баянал жал ругилел, бокьарав чиясда лъалел жал ругилелха. Гьединго хӀарамал жалги гьебго къагӀидалда лъалел жал ругила. Цинги гӀемерисел халкъалдаха, халкъалда гьоркьоб хӀарамаб щиб, хӀалалаб щиб баянаб жо бугила кӀиябго. Хадубги аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Ва байнагьума умурун муштабагьат». Амма гьеб хӀарамалдаги хӀалалалдаги гьоркьоб бугила шубгьаял жал, сомнительный жал, «ла ягӀламугьунна касирун минаннас», гӀемерисел гӀадамада жиб лъазеги лъалареб. Киналъулъ гъоб кколебали? Гъоб хӀалалалъулъищ гъоб кколеб, хӀарамалъулъищ гъоб кколебалиха? ГӀемерисел гӀадамада жиб лъазеги лъалареб. Жиб цинги чиясе цо гьитӀинабгӀаги цо жо баянлъи ккечӀеб мехалъ жинца гьабулеб бокьараб диналъул иш букӀа гъоб, дуниялалъул иш букӀа гъоб. Чияс жиб цӀехезеги кколеб лъалев чиясде. Жинца гьабулеб жо сундулъеда кколаха, жинда гъоб лъала батичӀун. Гьедин шубгьал жал ругила нилъеда гьоркьоб гӀемерха. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьаб шубгьаялъул хӀакъалъулъха: «Фаман иттакъа шшубугьати», щив чи вугониги жив гьеб шубгьаял, сомнительный жалалдаса жив рикӀкӀалъарав чи, гьел жинца тунха. «Факъад истабраа ли динигьи ва гӀирдигьи», гьев чи вугила жинца жиндирго диналъе рацӀцӀалъи цӀуни тӀалаб гьабурав чи. Гьединго жинде жо абиялдаса жиндирго къартӀги жинца цӀунарав чи вугила гьев чиха. Гьединал жал ругила шубгьаял жал абулеб жоха. Гьанже гӀалимзабаца абула, гьалда тӀасанха, гьалъе да баян гьабунаб шубгьаял абураб жоялъеха, дуда лъайила, пуланав чияс мисалалъе цо иш гьабуни, пиша гьабуни, амма гӀадамада ракӀалде ккола, гӀадамада гъоб ракӀалде кколеб шубгьаяб жо бугин гъобила абунха, сомнительный жо бугин гъобила абун, амма гьав гьабурав чиясда лъалеб гъоб хӀалалаб букӀин. ГӀадамада гъозда цо гъолъие баян гьечӀебха, шубгьаяб жо кколеб жо гьабурав чи, амма жиндаго жинда гъоб хӀалалаб букӀин лъалебха. Къварилъи гьечӀила гьесие Аллагьасда цебе. Ну кинниги гъоб гӀадамада гьоркьоб гъоб шубгьа гӀадилан бугелъул, гьав хӀинкъун, нагагьлъун гъоб гьабиялдаса хӀинкъани, мисалалъе, гӀадамадаги бихьун, гьаб хӀалалаб бугониги-ха, гӀадамада гьоркьоб шубгьа гӀадин гъоб бугеб жо, гӀадамаца жо-жо жинде абилин абун, жиндир къартӀалдеха жинде жо-жо абилин абун, гьеб тей лъикӀаб букӀинила гьесие. Щай гъоб жиндирго къартӀ цӀунун гӀадамаца жо-жо абиялдасаха. Гьединго гӀалимзабаца абула, гьелдаса гъоб гӀадамаца нилъеда жо-жо абиялдаса нилъ цӀуни тӀалаб гьабизе нилъее мухӀканаб букӀиналъул бицунеб бакӀалъ, гьединго лъикӀаб бугила чиясе. Жинхъан цо жо ккараб, мисалалъе, гъоб жо гӀадамада лъани, гӀадамал гаргадизе лъугьунебха, бахчизе гъоб. Мисалалъе босани, гьаб именно гьаб ккараб жоги, шубгьаяб цоги жо букӀин кколеб жо гуро. Мисалалъе, гӀадамал тӀад релъанхъизе рес бугеб жо букӀине бегьула. Гьадинго гӀадамаца жо-жо абизе рес бугеб жо букӀине бегьулаха, мисалалъеха. Мисалалъе, какилъ, как балеб мехаца, мухъида жамагӀаталда чӀун ругеб мехаца, хасго рузман къоялъ, какие чури биххана чиясул. Мисалалъеха. Гьеб мехаца къватӀиве инилаго, мисалалъе, гьанивегӀан нахъегӀан вугони мегӀерги ккун, ай магӀарзухъа би бачӀинаб бугеб хвелги гьабун, гъобги бахчунха. Щайгурелъул, гьанже гъоб щибниги жо гьаниб гьечӀонигиха, инсан гъодинав чилъаха. ГӀадамаца цинги жо-жо абизе бегьулев, гьединабщинаб бокьар гьелда релълъаралги цоги жалгиха. Цоги батӀаяб жоялдалъун гӀадан отвлекатьги гьавун гъоб жо бахчизе лъикӀаб бугила чияс. Гьединан Анас асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагасул асхӀаб, рузман къоялъ рузманалъул как базе къватӀиве вахъанила цо къоялъха. Гьасда гӀадамал ратанила рузманги лъун рачӀин рокъоре. Ай, хутӀун хасухъан рузман. Бокьун гъапуллъун вукӀа, бокьараб гӀузруялдалъун вукӀаха. ГӀадамазда вихьулареб бакӀалъехун кӀанцӀанила гъов. ВихьунгутӀизеха гӀадамазда. Гъосги абунила Анас асхӀабас: «Ман ла ястахӀи минан наси, ла ястахӀи миналлагь». ГӀадамазукьа нечоларев чи Аллагьасукьаги нечоларила. Гьадинаха, жо-жо гӀадамаца абиялдаса цӀунун, мисалалъеха. Анас асхӀаб, цинги бокьун, лъан, рузман толев чи гурелъулха вукӀар аварагасул асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Салафазул цояца абунила, гьедингоха, салафазул цо имамасдасан бачӀанила, щив чи вугониги жинца жиндирго нафс баккизабурав, ай, жиндирго нафс живго вачаравха. Цо щаклъи бугеб бакӀалъе, гӀадамазул щаклъи бачӀунеб бакӀалъе, «Фала ялуманна ман асаа бигьи занна». Гъос гӀайиб гьабугейила гьев чиясда жиндехун пикру квеш гьабурав, живго кканилъул сабабха. Щаклъи бугебщинаб бакӀалъ жив бакӀ букӀа гъоб, щаклъи бугеб жо гьабун букӀа гъоб, щаклъи бугеб бакӀалъ ватун вукӀа гъоб. Жинда гурин жинца гӀайиб гьабугейила, жиндехун цогиясул пикру хисараб мехацаха. Гьелъул хӀакъалъулъ нилъее машгьураб къиса буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бачӀараб гъоб. Машгидалда жанив Мадиналда, игӀтикафалда машгидалда жанив чӀун авараг вугеб мехаца, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагасухъе аварагасул хъизан Сафият, радияллагьу тагӀала гӀангьа, ячӀанила. Гъоб никъаб букӀунелъул гьурмада, полностью гьумер бахчун букӀунелъул чӀужугӀадамалъул. Аварагасул руччабазул хасго. ЯчӀанила, авараг машгидал жанирги ячӀун, кӀиявго кӀалъаралъал рукӀанила. Аварагги аварагасул хъизан Сафиятги. Гьанчи гъой ине заман щвараб мехаца авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадеги вахъун провожать гьайзе. Гъой нуха регӀизе Мадиналъул машгидалъул нуцӀихъе щвезегӀан вачӀанила авараг. Гьанчи гъой нуцӀихъе щвараб мехаца кӀиго асхӀаб вачӀинав вукӀанила, тӀаде щванила, салам кьунила гъоз кӀияцаго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги гъов авараг хъизангун вихьараб мехаца нечон нахъе ине балагьанила кӀиявго асхӀаб. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужго унелъуре, нуж щай нахъе унел? Гьай жиндир хъизан Сафият йигила. Гьеб мехаца захӀмалъанила гъозие гъов кӀиявго асхӀабасе. Гъозги абунила, субхӀаналлагьилаги абун, я Аллагьасул Расул, дудехунги батӀаяб пикруйищила букӀунеб? Ай, жедеда лъалила гьеха. Дур цояй кинай ятанги хъизан йикӀинха, мисалалъеха. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца нужеда гьедин абичӀо гурила. Нуж именно квеша пикру нужер ракӀалде ккунила абичӀила жинца нужеде. Ну кинниги жинда лъалила, щайтӀан гьагъаб инсанасул къаркъалада киса-кибего би кин чвахула, гьагъадилан хӀалбихьула букӀунила щайтӀан инсанасда тӀад кверщел босе. ХӀалтӀула букӀунила, къаркъала дортлъа гьаб би чвахулеб гӀадиланха киса-кибего. Гьелъ хадуцинги ахиралда аварагас абуна: «Фаман кана юъмину биллагьи вал явмил ахири, фала якъифанна мавакъифа тугьами». Жив Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги божулев чи, щаклъи бачӀунеб бакӀалъ чӀоге абе гьев чи, я щаклъи бачӀунеб жо гьабуге абе гъос. Гьединаб жо, диналъул вацал, нилъ цӀунизе кколеха. ХӀадисалъул хадусеб, хадусеб дарсда бицина хъачӀаго хутӀани. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.